Ыйытык диэн бэлиэлээх ыытар кыахтааххыт. Эфиргэ киирбэккэ хаалбыт ыйытыктарга сыл иһигэр, ый иһигэр харда бэриллиэҕэ. Бүгүн Ил Түмэн мунньаҕын иһинэн ыччат парламенын салайааччылар уонна ыччат тэриллиилэрэ чиэһинэй быыбары өйүүллэрин иһитиннэрдилэр. Маныаха бүгүҥҥү мунньахха уопсайа быһа холоон 36 общественнай тэриллии чилиэттэрэ кытыннылар. Саха сирин инники кэскилин быһаарар быыбардарга үгүс киһи кыттара тоҕоостооҕун бэлиэтээтилэр. Маны таһынан тэрээһин түмүгэр төгүрүк остуол кыттыылаахтара Ил Дархан эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов чиэһинэй быыбарга ыҥырыытын өйүүр докумуонугар илии баттаатылар. Уопсайынан, биһиги ыытар быыбардарбыт, вообще буолар быыбардар хайаан да чиэһинэй буолуохтарын наада. Если кинилэр чиэһинэй эрэ буоллахтарына, бу норуот маны ылыныаҕа уонна өйүөҕэ диэн мин дии саныыбын. Холобур, билигин билиҥҥи кэмҥэ особенно холобур сорохтор этэллэр да холобур барыта быһаарыллан турар, уже биһиги куоласпыт тугу да быһаарбат, улуус барыам суоҕа, дьиэбэр үлэлиэмин диэн курдук санаалар бааллар. Ол сыыһа дии саныыбын. Уонна холобур хас биирдии бу Саха сирин олохтооҕо бэйэтэ кэлэн политическай бу идеятын этиэхтээх уонна санаатын биллэриэхтээх дии саныыбын. Сүөһү сылгы иитиитинэн утумнаахтык дьарыктанар дьоҕус хаһаайыстыбаларга болҕомто улаатар. Ол курдук Егор Борисов тыа сирин биир кэлим сайыннарыыга туоламмыт анал ыйаахтарыгар олоҕуран, үгүс өрүттээх үлэ барар. Оттон биирдэстэрэ саҥа саҕалыыр фермердэри итиэннэ дьиэ кэргэнинэн бааһынай хаһаайыстыбалары өйүүр тус сыаллаах программалар буолаллар. Быйыл бу хайысхаларынан сүүсчэкэ хаһаайыстыба граҥҥа тиксэн үлэтин көдьүүстээхтик саҕалаата. Константин Третьяков быйылгыттан олохтоохтук тэринэн хороҕор муостааҕы дэлэччи иитэр баҕалаах, ол иһин саҥа саҕалыыр фермердэргэ аналлаах программаҕа кыттан бу саас мөлүйүөн 600 тыһыынчалаах субсидияны ылбыта. Ол харчытынан Болугур бөһүөлэгиттэн туҥуй бургунастары атыласпыт, ордугун бас бэлэмнээн хотон туттаары түбүгүрэр. Эдэр ыччаттар бары токкурданаркайын, ыалы хаһаайыстыбаны сайыннарыаххайын, куоракка наһаа бары куотумуоххайын, куорат куорат бэйэтин ааппат, биһи куораты аһатыахтаахпыт. Өбүгэ төрүт дьарыгын салгыы баҕалаахтарга тирэх буолар программа Россия үрдүнэн үһүс сылын олоххо киирэр. Бу кэм иһигэр Саха сириттэн 151 киһи субсидияны ылан, ким сүөһү-сылгы дэлэтэр, сорох техника атылаһан үлэтигэр туттар. Бэлиэтээн эттэххэ, харчынан өйөбүлү фермер икки сүрүн хайысханан хаһаайыстыбаны тэриниигэ итиэннэ олорор условияны тупсарыыга ороскуоттуохтаах. Быйылгы сылга үс өрүттээх уопсай үбүлээһин 107 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспитэ. Онон 65 фермер программаҕа хабыллан көмөнү ылла. Балтараах ыйы туттуохтаахтар хаччыларын. Онно билиҥҥи туругунан төрдөн биэһэн бырыһан үптэн туттан тураллар. Ол курдук үксүгэр биһини туох буолла тэн-тэҥэ диэххэ үс өрүттээх күүскэ үлэ барда диэххэ. Ол курдук техника тылаһыта, сүөһүлээх астаах ылгылаах дьоннор холура техникалары уустук буолар, ол иһин холура оттуур мастар техникаларын билиитэ ыраазылан биһэллэр. Тыа сирин кэлимсэ сайыннарыыга туһуламмыт Егор Борисов анал ыйааҕар олоҕуран төрүт дьарыгы өрө таһаарыыга үлэлэһэр дьоҥҥо болҕомто өссө улаатар. Ол быһыытынан эһиилги сылга үлэлииргэ-хамсыырга ылсыбыт бастыҥ былааннаах 100 эдэр фермер мөлүйүөнтэн тахса суумалаах граҥҥа тиксиэҕэ. Маныаха үлэ хайысхата араас көрүҥү хабан, оҥорон таһаарыы бары көрүҥэ сайдыахтаах. Үүт оҥоруутугар кытта конкурстарга кыттааччылар. Хаҥаһаҕалааннар улиан арыы биһи республикабытыгар биһиги көмөтө хоро устар оҕус ол иһин кыайан ааспатахтара билин хоро дьэ итиннэ хөп түбэһинэн хоро ити пчеловодство да буоллун ити оҕуруот аһын күүскэ кытыннар дии ханаллар хоро намҥа күүскэ үүнэрэр буоллар хаҥаласка күүскэ үүнэрэр буоллар биһиги былааммытыгар баар хоро ити Өлүөхүмэ буоллун күүскэ эһэрдэн баҕарабыт былаанныыбыт Аммаҕа күүскэ үлэлээн эрэллэр эмиэ кэнники сылларга. Маны тэҥэ дьиэ кэргэттэр улахан хаһаайыстыба тэринэн, сүһүөхтэригэр туралларын государство эмиэ мэктиэлиир. Бу сылы ыллахха, бааһынай хаһаайыстыбаҕа тирэҕирэн, дьиэ кэргэнинэн сүөһү иитэр санаалаах биэн үс ыал сайаапкатын анал конкурска киллэрбитэ. Кинилэртэн 23 дьиэ кэргэн бырайыага биһирэнэн, харчынан өйөбүлү ылан, кэҥэс хотоннору тутталлар. Биоһун уонна 100 ынах сүөһү турар хотон туттутугар грант бэриллэр. Биир грант мөлүйүөнтэн 6 мөлүйүөҥҥэ дылы тиийэ. Туһааннаах икки программа үбүлээһинэ үс чаастан турар. Холобура, дьиэ кэргэн ферматын сайыннарыы программатыгар федеральнай уонна республика хааһынатыттан уопсайа 142 мөлүйүөн көрүллэн турар. Төрүт дьарыгы кэҥэтиигэ туһуламмыт үлэ инникитин өссө кэҥээн, үлэҕэ-хамнаска саҥалыы сыһыан бигэтик олохсуйуоҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Александр Иванов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ил Дархан эбэһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов өҥөтүнэн республика сиригэр-уотугар баар балыыһалар чөлүнэн хаалалларын таһынан тустаах саҥа объектар эбии тутуллан үлэ киирэллэр. Биир оннук үлэ Бүлүү куоратыгар саҕаланна. Салгыы биһиги улуустаах корреспондеммыт. Отучча сыллаах туруорсуу түмүгэр Бүлүү оройуонугар саҥа сытар балыыһа сыбаайатын түһэрии куорат 380 сыллаах үбүлүөйүгэр дьоһун бэлэҕинэн буолла. Ол курдук саҥа балыыһа 73 миэстэлээх буолуоҕа. Онтон бу улахан тутуу уопсай сууммата 368 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. В рамках программы модернизации мы ввели в строй более чем 20 объектов по всей республике. И данные программы будут продолжаться именно строительство центральных районных больниц. И сегодняшнее событие тому подтверждение. Саха сиригэр 2011 сылтан доруобуйа харыстабылын саҥардыы программа үлэлиир. Онуоханан барыта 8 миллиард көрүллэн турар. Программа иитинэн балыыһалар материальнай-техническэй базаларын бөҕөргөтүү, капитальнай өрөмүөн, саҥа тутуулар утумнаахтык бараллар. Ону сэргэ киһи доруобуйатын диагностикалыыр аныгы тэриллэринэн да хааччыллыы куһаҕана суох. Бу кэнники кэмнэргэ республикаҕа бу Егор Афанасьевич президенти долларын, правительство председатель долларын ыыппыт үлэтин түмүгэр тыа уонна Дьокуускайга даҕаны улахан эмп тэрилтэлэрэ күүскэ тутулуннулар. Кини маҥнайгы Саха Республикатын президенин оруолларын үлэтин саҕалааһынын аан маҥнай бу аргыттаах аҕалаабыта. Тоҕо диэтэххитинэ бу аргы бүтүн Россия үрдүнэн Хахай ордук чуолаан бу аргы биэтинэ алдьаппыта элбэх. Ол иһин буолла бу чөл олох иһин охсууга кини аан маҥнайгы ыйааҕа итинтэн тахсыбыта. Бу кини бэйэтин төрөөбүт нэһилиэнньэтин, төрөөбүт дойдутун нэһилиэнньэтин туһугар бу кыһалларын кыһалларын биир болҕомтото буолар. Уонна кини ыытар экономическай политикатын түмүгэр ити билигин Россияны кытта бииргэ үлэлээһинин түмүгэр бу Дьокуускай куоракка онкологическай центр, педиатрическай центр, республиканскай балыыһа хаҥ корпустара тутуллан тутуллан эрэллэр. Ити туох да үрдээх элбэх үлэни үлэни эрэйэр. Бүлүү оройуонугар бу программа иитинэн Дьөккөн, Өкүндү итиэннэ Бөтүҥ нэһилиэктэригэр фельдшерскай, акушерскай пууннар тутуулара сотору кэминэн саҕаланыаҕа. Онтон каадырынан хааччыллыы оройуон үрдүнэн 98 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Бүлүү куората кыайан киирсибэт земскэй докторга так участоктарбытын 98 бырыһыан бырааһынан обеспечигынныбыт. Онно түөрт түөрт эдэр специалистар үлэлии сылдьаллар участокка. Уонна билин даҕаны земскэй докторынан кэлиэхтэрин наада. Халбаахы уонна бу Кыргыда диэн участоктарга ыҥырыам этэ быраастары быйыл бүтэрбит оҕолору. Оборудованиенан, модернизациянан бу течение үс сылыга оборудование киирдэ, примерно төрдүнчү миллион курдукка. В основном ити хаамай туохпут ФЛГ аппарат бар, передвижной үлэлиибит стационарнай УЗИ аппараттар бааллар уонна интенсивный терапия аппараттар эмиэ кэлбиттэрэ. Оройуон үрдүнэн доруобуйа туруга куһаҕана суох, ол да буоллар кэнники кэмҥэ сүһүрүү, эчэйии түбэлтэлэрэ элбээтэ. Онтон төрөөһүн ылан көрөр буоллахха, сыл аайы 405 оҕо күн сирин көрөр. Александра Хабычарова, Леонид Менкяров, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Бүгүн Кыайыы болуоссатыгар Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии түмүктэммит күнүнэн итиэннэ сэрии кыттыылаахтарын сыла биллэриллибитинэн миитин буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ халлаан төһө да тымныы буоллар, сэрии кыттыылаахтар тыыл бэтэрээннэ ыччат оскуола оҕолоро итиэннэ куорат олохтоохторо кэлэн кытыннылар. Бэтэрээннэр бу тэрээһиҥҥэ кэлэн эҕэрдэ тылы истэн, кэнсиэр көрөн, үөрэн-көтөн, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Оттон Харсын нуучча театрыгар Егор Борисов ыйааҕынан биллэриллибит сэрии кыттыылаахтарын сылын арыйар үөрүүлээх тэрээһин буолуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, республика үрдүнэн 204 сэрии кыттыылааҕа олорор. Бүгүҥҥүттэн Саха сиригэр бриллиантовай нэдиэлэ саҕаланна. Тэрээһин республикаҕа туризмы сайыннарар, алмаас эйгэтин ырыынагар саха компанияларын билиһиннэрэр сыаллаах ыытыллар. Нэдиэлэ бастакы күнүгэр бүгүн Саха сирин күндү таастарын харайар, уурар кииҥҥэ улахан быыстапка арылынна. Манна тоҕус ювелирнай компания үлэтэ турда, быыстапка нэдиэлэ устата үлэлиир, онон киин куорат олохтоохторо ыалдьыттара аныгы ювелирнай оҥоһуктары көрүөхтэрин, бастыҥ уустар чочуйан таарбыт эриэккэс оҥоһуктарын билсиэхтэрин сөп. Биһи бу сокровищница маннык эксклюзивнай коллекциялары хомуйан выставка оҥорортон үрдээҕин үөрдүбүт. Маннык биһиги Сыл аайы хас даҕаны короналаахпыт. Бу бу эрэ выставкаҕа үс коронаны бииргэ көрүөххэ сөп. Итинник түгэн биирдэ эмит буолааччы. Онно маннык выставка биһиэхэ бутун үлэбитин көрдөрөбүт. Бачча бу Сахабыт сирин саамай киэн туттар музейыгар кэлэммит турарбытыттан киэн туттабыт. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириэни Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.